Bokalia Police Station ke parlo nam Bokalia Richo Hidialong enut Rohit Chauhan po abangpu bike ke veke pachat par pi gajok sangpi kajor phangchu pi aphan patong tekang phit ajok adim along amat apran damchuilo kedam tang aru ni phai inkora hiniani Bokalia Police Station ke parlo nam Bokalia Richo Hidi along arnikang sampor phai phopor malom ihum AS09 F9 447 Bajaj Platina a bike pen towar ari along kedam bom asar pi marapan kapatong tekang phira jok adim along amat apran damjuilo birta ke long pona tengke majuwe basti arong ameka Rohit Chauhan artaninkan inkora ke thom abang bike ke veke pachat thek tiga jok towar ari along kedam bom asar pi marapan patong phitlo kipatong ahir kang tang par pi jok adim along amat si apran damjuilo apran ke dam joy asar pi marla ke kajor phangchopi artaninkan hoke bra phopusi tang thekpon bangso puthak raikom saikya tum arjulong si adimalong an palidun si apran ke dam joy asar pi mar abang arpum postmortem aphan DMCA chalong an ponlo lapen adai ke do bang pu Rohit Chauhan aphan raikom saikya tum nep ingnang posi hem kangsam thap thorlo wolong komen jiben velson terang karbieng long live